I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar aktyalite sportif lokal avan foutbol. Sanpyon Lakoup Lig SEPL sezon pase, Côte d'Or, pa'n konmans lig parey zot ti a swete. E la zot in admet ki latas pour zot defann zot tit pou enn ase difisil. Dan zot premye match lig yer, sa lekip Pralinwa ti kit lo draw 1-1 kont Foresters, menm si sete sa lekip Mahé ki ti ouver skor avan dan dezyenm lanmwatye. Georges François i anmenn nou bann pwen for sa match. Pour lekip Foresters, zot enn parmi bann lekip premye divizyon ki sa sezon, en fason ou en lot, in al rod serten zwer kle, sa san dout dan lespri ki zot ganny en bon lekip, avek bi ki zot donn en bon performans pour sezon foutbol 2019-2020. Serten zwer Red Star Defence Forces ansanm avek zot bann teknisyen in zwenn sa lekip Foresters. Toudswit lapros sa lekip Foresters ki baze Mont Fleuri, sete fer en pti pe konnen Côte d'Or ki sanpyon lig lannen pase, ki zot serye dan zot lapros, alor zot toudswit esey tou sort fason avek bi ki zot esey rod sa premye gol. Me pour sa lekip Côte d'Or, zot larantre ti en pti pe trankil dan sa premye 45 minit, senpleman etidye en pe kwa ki Côte d'Or i annan, parski ti annan bokou aminisyon ki ti'n anmase pe dir konmansman sezon. Alor, premye lanmwatye en pti pe tris dan kalite zwe, la mank en pti pe de tou kot foutbol i konsernen. En premye lanmwatye, ler ou pran kont ki sa kalite zwer ki Foresters in al rode, apre en Côte d'Or ki'n deza fer trwa rankont ofisyel. Donk, 0 lo 0, i montre en pti pe ki sa rankont dan li menm pa ti enn eksitan. Si dan premye lanmwatye ti mank keksoz, sirtou aksyon foutbol, me tou ti'n ganny garde pour sa dezyenm lanmwatye. Kot la, sa lekip an ver, se zot ki pous plis dife. E dan 50 minit zwe, ler ki defanser Côte d'Or i zis mal kalkil tou keksoz, boul i tonm byen pour Kazim Adei, ki li son premye gol avek lekip Foresters. La sa ansyen atakan lekip Saint Louis i ouver skor dan sa rankont la ti'n ariv 1 lo 0. En gol ki ti'n anmenn plis aprezan, sete Côte d'Or ki ti pou bezwen esey travay pli dir pour zot kapab retourn dan sa rankont. E zis 3 minit pli tar, zot sa lekip an blan, ler ki Olivier Bonté, skorer dan Lakoup Prezidan pour lekip Côte d'Or, i met pour li lo bar. Apre, i swiv par demi konnon Perry Bonnet, sa enn i zis fini par lao. La ti annan keksoz pour fer dan sa rankont, parski la, toulede lekip, dife ti ankor anba talon dan sa 45 minit zwe. Foresters pa ti pe esey rod sa meyer fason pour zot rod en lot gol, sirman pour garanti zot sa viktwar. Me tandis ki sa lekip Côte d'Or, zot pa ti anvi retourn Praslin lanmen vid. Tar dan sa rankont, 81 minit zwe, ler ki pas Peter i trouv byen Tony Kizito pour li pa pran pitye pour son ansyen lekip, la i met skor egal 1 partou. Côte d'Or ti'n sorti lwen, me i ti'n kapab koste kantmenm. Me keksoz i sanz konpletman tar dan sa rankont, vedir dan letan perdi, defanser Foresters, Michel, li zwe boul avek son lanmen dan kare penalti, refri Emile ti annan tou rezon sinyal penalti. Sans donnen pour Côte d'Or, me vwar ki Peter i fer avek. Donk, en sans gate manke ki anpes Côte d'Or konn son 3 pwen konmansman sezon. Skor final sa rankont, Foresters 1, Côte d'Or 1. Mon krwar premye half nou'n plito pran en pti pe konsyans akoz nou pa'n konn oponan. Dezyenm half letan nou'n antre, nou'n antre en pti pe pli for, mon krwar nou'n konn li. Mon krwar nou'n domin totalman dezyenm half, me selman nou pa'n kapab ganny laviktwar. Zisteman, Lakoup Lig ek zot, ki mannyer pe get sa sezon? Mon krwar i ek nou, nou bezwen sey lager pour defann li, pou difisil otomatikman. Me selman nou la, nou a seye, nou a gete lafen sezon ki nou kapab gannyen. Match in, lo premye 15 minit nou dominen. Manrmay in konpoz byen, fer byen bann travay ki nou ganny fer. Me apre, dan 16yenm minit an montan, on va dir konmsi bannla in perdi en pti pe zot rol. Perdi en pti pe zot rol, selman ou war ki Côte d'Or in resanti pour dir konmsi nou'n perdi sa ki nou ti pe fer. Zot in reantre dan match ankor. Zisteman, premye draw dan lig, ki en pti pe sa sezon nou pe get lig? Wi, pour nou, nou pe vin all out parey tou tim, OK, akoz Forest i en tim ki, mon krwar ki i en tim premye divizyon, ki pe vin lager tou bann lakoup, bann keksoz ki annan pour foutbol gannyen. Be nou, nou pe look forward, nou, prosen match ankor, pour nou kontinyen lo menm lapros menm. Nou reste touzour avek foutbol menm. Lakademi All Stars yer ti fer zot premye sesyon lantrennman devan paran bann zanfan dan sa lakademi. Prezan ti osi serten ansyen zwer lekip nasyonal. E si tou i mars byen, zot pou organiz en konpetisyon kont bann lezot lakademi foutbol dan Sesel. En lot reportaz Georges François. Bi sa rankont spesyal Sanmdi avek bann zenn lespwar zwer foutbol, se ti zwenn avek zot paran, kot la plizyer rankont zwe amikal lo progranm, preski dir parey en sesyon lantrennman. Kot la se ti zwe avek konpetisyon ki ti pe konte. Donk se ti moman enportan pour sa bann zenn dan sa lakademi foutbol All Star pour montre zot paran kwa ki zot in aprann depi zot larive dan All Star. Anplis ki sa, i bon ki ler en zanfan i ganny sans demontre son abilite, e la sirman son paran i bezwen apresye avek en serten kalite kot in dekouver ki son zanfan osi ti annan sa abilite, ki swa dan foutbol. Bon, li ase enteresan, i ava motiv manrmay, tir zot en pe bann lenfliyans ki annan konmela, ou konpran. I en bon keksoz, petet demen osi nou kapab war nou bann fitir foutboler. Bon, li ase enteresan. War mon al byen, manrmay pa le pas selman. Mon sey mon mye pour mon met en gol. Mon taye, mon defander. Mon vin en defander, en zour mon vin defander, en zour mon vin striker. Mon war byen organize, konmsi mank, nou remarke pour dir mank sa bann kalite keksoz pour zanfan, pour zot kapab devlop en pe. So, mon krwar i en bon keksoz, nou merit kontinyen. Mwan, mon anmenn mon pti zanfan, mwan. Si ou war mon pe perdi mon letan, mon vin la, savedir mon enterese. Me mon annan lafreyer. Keksoz i byen, nou annan en problenm, keksoz i byen konmanse, zoli, nice, son finishing dead. Sa le problenm pour manrmay. Ou konpran? Zot dezapwente apre, mon'n konmanse, be apre, oli. Napa. Fransman, mon war i OK, pe al normal. Depi ler nou'n vini, nou pe get manrmay pe zwe, nou pe enjoy nou lekor. Nou osi konman paran, pe get zot. Be wi. Ou war li petet en zour i kapab vin sa foutboler? Be si i kontinyen mannyer i pe fer, be wi, mon war li, akoz mon war li i kontan sa sport. Depi toulezour foutbol, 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 toulezour, lakour, lekol, foutbol menm. I kontan. Mon byen kontan pour mon vin akoz pour mon met gol parey byen Shakeel. Mon kontan pour mon fer skill ek zot parey mon byen zwe. Mon war en bon linisyativ ki ti in fer. Mon war i motiv byen bann zanfan, zot pe byen amize. Akote bann paran Sanmdi kot laplenn Freedom Square, landrwa ki sa zenn lakademi All Star Football i fer lantrennman, preski dir tou le merkredi ek vandredi, la ti osi annan serten keksoz de nouvo, pe dir serten zwer ki ti'n fer zot non deza dan foutbol Sesel en lepok, tel ki bann ki ti'n ganny sans pase, Ralph Micock alyas Billing, Philippe Zialor, en atakan ki kapab e konnen, defanser solid Godfrey Denis ek Gérard Gontier, zot pa ti pran keksoz fasil dan defans. Apre enn parmi bann meyer goalkeeper Sesel, Nelson Sopha, bann koulour sa ti son manze, ki pour li osi tre byento i pe konmans travay lo en progranm avek bi ki konmans antrenn bann zenn pour vin bann goalkeeper. En bon linisyativ akoz Coach Bernard ti deza dir mwan zot annan sa. Mon dir enportan akoz letan, mazin bann letan foutbol ti napa sa bann akademi, konmsi nou pran dan nou menm bann zwer, bann Philippe Alpha, konmsi bann dan mon letan. Selman mon krwar si nou ti ganny ekspoze dan sa bann letan, dan bann akademi, mon krwar nou ti kapab fer pli bon keksoz pour foutbol Sesel. E ki ou swe pour sa bann zenn marmay petet? Bann zenn marmay, mon kontan pour zot, akoz mon war i annan, mon pe gete i annan bann abilite, mon osi pli tar, konman deza mon osi mon ti annan en group marmay, goalkeeper, mon ti pe train bann zenn marmay. Be la mon pou al rekonmans ankor. La mon zis mon ganny enn de sponsor, mon gete pour bann lekipman. Mon prezan pou al fer mon bout, mon osi zis lo kote goalkeeping akademi. Mon krwar i en bon linisyativ ki sa bann dimoun in pran, konmsi pour bann zenn marmay, i tir zot bokou dan bann lenfliyans, dan plas pour al war zot pour al isi, pour al laba, zot vin antre zot, zot partisipe. Mon war li byen, i vreman enteresan. Mwan osi mon byen kontan pour vin la, pour war bann marmay pe partisipe. Enteresan. Ou vwar lespwar foutbol Sesel la? Wi, wi. Mon krwar i bezwen annan. Akoz si bann marmay i konmans sa laz, napa nanryen ki enposib, si zot kontinyen ladan, petet demen nou kapab war bann gran, gran zwer foutbol ankor dan Sesel. Dapre organizater sa pti demi zournen, paran avek bann ansyen vedet foutbol Seselwa in vin plis dan sa lenspirasyon pour bann fitir zwer foutbol Sesel. Se normal. E bon, lankourazman, tou bann paran in vini, vin get zot bann marmay kot i zwe. Mon dir, mon lavi, se mon ganny bann sans koumsa. Pour zot, i bon. Pou bezwen annan konpetisyon. Mon krwar lot semenn nou annan konpetisyon, mon krwar. Selman keksoz in byen, pe byen ale. Ou kapab war pour ou menm, ta marmay ki nou annan. Donk, aprezan, i reste zis sa letan pour war kan ki sa bann zenn dan lezot lakademi foutbol Sesel i zwenn dan konpetisyon foutbol. Pour bann zenn zwer foutbol dan sa All Star Akademik, san dout sa demi zournen Sanmdi in enn eksitan, kot i pa'n parey enn labitid, parski la zot ti pe met tou deor pour montre zot paran zot kapasite. Ozordi ti gou, mon ti kontan. Mon ti kontan bann paran in vini. Apre nou'n zwe. Mon kontan pour bann paran vini akoz pour nou aprann foutbol. Mon kontan akoz bann paran vini pour li siport nou, pour nou kontinyen vin zwe foutbol toulezour. Mon ase kontan. Mon kontan bann paran vini. Nou vin foutbol pour nou aprann zwe foutbol. Mon ti anvi vin zwe foutbol pour mon kapab vin parey Ronaldo, Messi, Neymar, ki mon ti kapab vin dan tim Saint Louis. Mon kontan ozordi mon'n vini akoz mon kontan bann paran in vini ozordi pour zot vin get nou. Mon kontan zwe foutbol. Apre mon, toulezour dan lakour mon zwe foutbol. Donk, esperon ki ankor dan de trwa lannen, nou ava kapab war bann Ronaldo, bann Messi, bann Neymar lokal. E nou kontinyen avek golf, vizit klib kriket sidafriken Titans isi Sesel resaman pa ti zis pour zwe match amikal e fer progranm lantrennman avek bann zanfan lekol, me osi kontribye anver en bonn koz. Bann zwer sa lekip kriket ti zwenn ansanm avek bann zwer golf dan klib baze Anse aux Pins pour anmas larzan, sa ti dan en tournwa par lekip. Menm si i dezyenm lannen konsekitiv ki sa klib kriket i vizit Sesel, me i premye fwa ki sa tournwa golf i ganny organize. Pour sa tournwa, bann zwer ti ganny mete dan lekip kat, avek laplipar group avek trwa zwer sorti dan klib Sesel e lot zwer sorti dan klib kriket Titans. Pour partisipe, tou bann zwer ti bezwen pey 500 roupi. Larzan ranmase ti al pour en bonn koz, sa se pour ede avek pey ledikasyon fiy en ansyen manm klib Golf Club Sesel ki ti kit nou resaman. Sete lakonpannyen Grand Case Entertainment ki ti responsab sa aktivite. Basically, we're doing an auction. So we have a lot of kit from some very well-known cricketers. So we're auctioning that. Then we're auctioning some properties from Avani. There's two properties in the UAE, so people can go there for a 2, 3 day holiday. But it's five-star, amazing stuff. And then also some people have donated money or bought holes on the golf course, and that money will go to Alana as well. In toultan ganny dir ki bann bon zwer kriket i osi annan en bon lentere dan golf, me pour aktyelman zwe byen i en lot zafer. Konpetisyon ti deroul lo en format apele Texas Scramble, kot bann lekip ti osi annan zot andikap parey nenport tournwa golf amater. Responsabilite la ti souvan lo zwer pli for dan sak group, rezon ki toultan sa enn ki tap pli byen ouswa pli pre avek trou, tou leres i plas zot boul dan sa menm pozisyon ziska ki zot fini zwe lo en trou. Sakenn ti rod son fason pour fini sa konpetisyon 18 trou. Pour serten ti napa sa presyon, me pour lezot ti en zafer pli konpetitiv. Apre premye nef trou, sete group Richard Doffé ki ti antre avek meyer skor, sa i 26. Group Godfrey Andrade ti'n tap 27. Group Jimmy Esther ti'n antre avek 28. Apre ti annan group Eddie Micock ki ti tap 29, parey osi pour group Katney Laporte. Sete lo back nine ki bann venker ti deside, Group le de dofen, Clark e Thompson, ti antre avek 31, azoute avek zot 26 lo front nine, ti donn zot en total 57, e ler ou retir zot andikap 4.7, sa ti les zot avek net 52.3, me ti zis fer zot fini dezyenm. Lekip ki ti fer pli byen ki sa i Godfrey Andrade, son de garson, Axel e Adrian, osi byen ki asistan lantrener lekip cricket Titans, Manla Mashimbi. Ti ankor en skor 27 lo back nine, ki fer total 54, ler ou retir zot andikap 2.2, zot fini avek en net 51.8, ki fer zot sanpyon sa tournwa. Nou target se 15 under par, OK? E nou ariv fer li 14 under par, ki nou mank en shot pour li fer 15 under par, right? E dan PS, mon pe dir zot pour nou pou fer li, e nou pou gannyen. Pa ti pour nenport ki, pour en bonn koz. Ki mannyer ou vwar sa linisyativ? Wi, pour en bonn koz, akoz sa fi, son paran in mor, son papa in mor, e i pe rod en pti sponsor pour li fini pey son lekol, international school, e i en bonn koz. I thought it was easy because I had these three guys. They played really well. I think I only contributed one hole, but it mattered. It mattered, yeah. But I thought it was really good. Anything that's for a good cause, it shows the heart of a human being. We all have good hearts. We just need to channel them in a way that we're gonna help the next person. Because that's why I believe God brought us into this world for the next person, not for ourselves. Parmi bann lezot zwer Seselwa ti Barry Clotilde, venker tournwa Grand Case sa lannen, malgre pa ti fini parmi bann venker sa fwa si, me ti'n vin anmenn son sipor. Pour mwan, game pa ti fasil, akoz ek en partner, me selman mon fer sa ki mon kapab. Ozordi nou zwe pour en bonn koz, pour ed en zanfan, ki mannyer ou'n vwar sa ou? Konman en charity, mon pran sa konmsi, like fun, i normal pour mwan. E apre sa premye tournwa, i ekspekte ki avek retour lekip cricket Titans lannen prosenn, Grand Case pou ankor enn fwa organiz en tournwa parey. E se lo sa not osi ki Nouvel Sport i terminen pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.